Mesin body format yang kali ini diawali dengan misi Akbar Raktek yang membuat Akbar Raktek harus ada urutan pertama. Deska lagi pembalap yang bersaja menjadi beratan kita berada di urutan yang kedua dan berlanjut kembali nomor 179 37 Deska lagi atau mungkin ini adalah si Arya Saputra 79.
Walaupun sebelumnya Arifin gagal, di sini Arifin gagal bisa mendapatkan Hari Puji Direktur Rokok Semarang kali ini sudah berhasil memperolehkan Episode Kepala Pasar Mojokerto. Hari Puji berada di urutan yang pertama dengan catatan waktu 7:48.0. Terus merebut rekor yang dimiliki oleh Hari Puji di klasik engine 200 cc pada saat kualifikasi pertama. Siapakah nantinya yang akan mendapatkan hadiah 1 unit motor Honda? Masih tertutup rapi misterinya. Honda. Untuk itu nanti yang salah kalau pembalap asal Papua, Aceh, ataupun juga pembalap Jawa Tengah hadir ke Ponorogo. Suara dari gerbang MPM Ponorogo. Siang kepada satu pembalap Pras Japling Kediri dari Artia Sayur KJT Unsur Pras Japling. Masuk berikutnya. Wiban Salatiga. Sama-sama hadir dari satu provinsi. Agar beda kabupaten antara Sigilda dan Arif Puji. Arif Puji yang akan pertama dari tim WM Gerald Studio Racing Trailer. Bidang kecil ingin merebut genggaman posisi yang sudah dipegang oleh Arif Puji, pembalap asal Semarang. Perjuangan dari balap asal Salatiga kali ini
menunjukkan nyaman untuk Salva. Mereka satu tim dengan Diki BA. Untuk Salva bekerja selama 2 hari di gelaran Bupati dan Ponorogo Rangka Kapan dengan dua tim juga sempat meraih prestasi di beberapa kelas yang diikuti kali ini dia juga di kelas Alfa. Untuk Salva kali ini kita akan kembali kita memberikan sejarah di kita memahami sebagai berpisah di Ponorogo. Untuk Salva bangsa Setiap hingga di pelepasan yang ke-14 Ari Bujil peserta asal Semarang berada dalam posisi yang pertama. Bagi Pantera RB 33 Erwin Mojokerto geser di urutan keempat. Akbar Ateng urutan kelima. Ari Bujil masih tetap aman di posisi bagi pembalap asal Semarang ini. Di gerbang Wim Wilson untuk Imam Ganyong, dan dia juga sudah berada di Galai Smart Brand Ponorogo. Imam Ganyong memiliki kesempatan yang mendapatkan di posisi tersebut untuk pembalap nomor 19.
terkalahkan. Dia dalam kondisi aman yang mengkhawatirkan mereka dan ada bisa dapat perhatian. 19-5. Itu 5 mas. Bayaran meh. Imam Gadong Engino untuk yang berikutnya Tapi itu 6 gagal. untuk kelanjutan dari slip engine 200 cc rangka standar modi Bumpa. Lah iku lek teme 8 anakmu lho. Diatur neh lho. Tang kumane gede lho. Komane gede kan 75 ya. Kalau itu 6. Mana iki? Oke, dia akan menuju perjalanan race yang kelima. Slip engine. Ivan bangun. SCM Speed Racing Start. Setelah tertidur cukup lama, Ivan yang harus naik di atas engine kelas Slip Engine 200 cc rangka standar modi opat. Dilepas di urutan terakhir, hadir dengan urutan yang pertama. Direktur sekarang mungkin juga harus mengakui dari apa yang